Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo muʻaki. Tuku muʻa ke fofola atu e fala kae fakahoko atu ha fetapa ʻi he loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni te u ʻoatu ia pea mei he peesi, pe ko e chapter ko eni ʻo e ngaahi hisitōlia felāveʻi pea mo e Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e polokalama pe ko e episode fika 52 eni pea mei he chapter ko eni. ʻOku ou fakahoko atu foki ʻa e polokalama ko eni ʻi he ʻaho ni ko e ʻaho 28 ia ʻo Nōvema 2022. Pea ko e kaveinga ʻetau polokalama, te u hoko atu pē pea mei he tau fakalelemoa ʻa e ngaahi meʻa lalahi naʻe hoko ʻi Tonga, tautautefito ki he mapuna hake ʻa e ongo toʻa ko eni ko Teukava pea mo Tākai. Pea te u toe fakalave atu foki ʻi he polokalama ko eni ki he Tuʻi Kanokupolu hono 16, kia Tupoumālohi. Mālie foki ko e taimi naʻe ʻosi ai e tau fakalelemoa, pea naʻe ʻosi mahino pē foki naʻe ikunaʻi ia ʻe Vahaʻi. Ka naʻe ʻikai ke ʻunua ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ia. Naʻe ʻi ai ʻene ngaahi ʻohofi naʻe fakahoko ki Hihifo ʻosi ʻa e tau fakalelemoa. Ka ko e meʻapango naʻe fuʻu mālohi pē pea tuʻu fakataha pē ʻa Hihifo ia ʻo nau lavaʻi ai ʻo toe tekeʻi pē ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua. Pea ko e ngaahi meʻa mālie naʻe hoko ki Tonga ʻosi ʻa e tau fakalelemoa, pea mo e ngaahi tau ko ia naʻe toe fakahoko ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua. Naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa lahi ʻaupito naʻe fehangahangai mo Tonga. Ko e ngaahi faingataʻa ia ko eni ʻoku ʻosi mahino pē ia ko e ngaahi faingataʻa fakasōsiale pea mo e faingataʻa fakaʻekonōmika. Naʻe kamata ke fehangahangai e fonua pea mo e honge, pea faingataʻaʻia e ngaahi fāmili lahi, faingataʻaʻia pea mo e ngaahi vahefonua tokolahi ʻi he feinga ke aʻusia ʻa ʻenau moʻui fakaʻekonōmika pea mo ʻenau moʻui fakasōsiale, koeʻuhi ko e ngaahi ola tamaki ʻo e tau. Pea ko e faingataʻa ia ko eni ʻe kāinga fanongo, ʻoku common pē ia ʻi he fonua kotoa pē ʻoku fakahoko ai ha tau. Ko e ʻosi ko ia e tau, kuo pau ke fehangahangai ʻa e fonua ia ko ia pea mo e faingataʻa fakaʻekonōmika pea mo e faingataʻa fakasōsiale faufaua lahi ʻaupito. Ka ʻoku mālie foki ʻa e taimi ia ko eni ʻi Tonga, neongo naʻe faingataʻaʻia ʻa e fonua, ka naʻe toe tupulaki ʻa e feʻauʻauhi ia ʻa e houʻeiki pe ko hai te ne maʻu ʻa e mafai fakapolitikale. Pea ko e taimi tatau pē naʻe feinga ʻa e houʻeiki pea mo e kau toʻa ke nau independent, ke ʻoua ʻe kaunoa atu ha taha ki hono fakalele honau vāhenga, pe ko hono tofiʻa, pe ko hono kolo. Ko e ongo meʻa lalahi ia ʻe ua naʻe fehangahangai mo Tonga ʻosi ʻa e tau fakalelemoa. Te u ʻoatu pē ha kiʻi fakatātā, tau toʻo mai pē ʻa Hihifo. Naʻe feinga pē ʻa Hihifo ia ke nau fakalele pē ʻe nautolu ia honau vāhenga, ʻo ʻoua ʻe toe kaunoa atu ha houʻeiki ia ki Hihifo. Fiemaʻu pē ʻe nautolu ia ke nau maʻu pē ʻe nautolu ia ʻa e power ke fakalele ʻaki honau vāhenga. Pea ʻi he taimi tatau pē, fiemaʻu pē ʻe nautolu ia ke nau independent, ke nau tauʻatāina pea mei hono puleʻi atu nautolu pea mei ha vāhenga kehe pe ko ha houʻeiki kehe. ʻA ia ko e ongo meʻa lalahi ia ʻe ua, neongo e faingataʻaʻia fakaʻekonōmika mo fakasōsiale ʻa Tonga ʻi he ʻaho ko ia, ka naʻe tupulaki ʻa e feʻauʻauhi ʻa e kau houʻeiki pea mo e kau toʻa, pe ko hai te ne maʻu ʻa e mafai. Pea ʻi he taimi tatau pē, tupulaki ʻenau feʻauʻauhi, ko hai ʻe toe tauʻatāina ange. Ko hai ʻe toe tauʻatāina ange mei he pule ʻa ha taha kehe. Kae kehe, ko e ongo kaveinga ko ia, ko ʻetau fononga atu ʻi he polokalama ko eni, ʻe mahino ʻaupito ia ʻi he taimi te tau talanoa ai ki he kakano ʻa e polokalama ko eni. Ne ʻilonga ʻaupito ʻa e ongo poini ia ko eni ʻi he taimi naʻe pekia ai ʻa Vahaʻi. Ko e taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa Vahaʻi, naʻe ʻi ai ʻa e ongo tangata, ko e ongo toʻa eni naʻe mapuna hake ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Ko e ongo toʻa ko eni ko Teukava, pea mei Kolovai, pea mo Tākai, pea mei Pea. ʻOku ou tui au ia ʻe kāinga fanongo, ʻoku ʻikai ke sola kiate kimoutolu ia ʻa e ongo toʻa ko eni. Te u toki ʻoatu ha polokalama makehe ki he tupuʻanga ʻa e ongo toʻa ko eni. Ka ko e polokalama ko eni te u ʻoatu pē ha kiʻi toʻo meʻameʻa lalahi pē ki he taimi naʻe fepaki ai ʻa e ongo toʻa ko eni, ke ne huluʻi mai ʻa e kaveinga ʻa e feʻauʻauhi ki he mafai, pea mo e feʻauʻauhi ki he tauʻatāina. Ko e ongo toʻa ko eni naʻe mālie ʻaupito. He neongo naʻa na fepaki, ka ko e ongo toʻa ko eni naʻa na fengāueʻaki vāofi ʻaupito, pea naʻa na felāveʻi ʻaupito pea mo Vahaʻi. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa Toketā Lātūkefu, ko e taimi pē ko ē naʻe pekia ai ʻa Vahaʻi, pea naʻe ʻosi mahino pē foki naʻa ne ʻosi ʻapoini ʻe ia, fakanofo ʻe ia ia ʻa Teukava, ke hoko atu ʻe Teukava ʻa hono tataki ʻo Hihifo. Pea ko e fakanofo ko eni naʻe fakahoko ia ʻi Polonga, ʻi Hihifo pē. ʻA ia naʻe hoko leva ʻa Teukava ia ko e successor ia ʻa Vahaʻi. Pea ʻi he tafaʻaki ko ē ʻe taha, naʻe pehē naʻe ʻota leva ʻe Vahaʻi, pea naʻe tuʻutuʻuniʻi ʻe Vahaʻi ʻa e toʻa ko eni ko Tākai, ke ne langa ʻe ia ʻa e kolotau ko eni ʻi Pea. Pea ko e ongo ngāue ko ia naʻe ʻosi mahino pē, naʻe takitaha nofo leva e ongo toʻa ko eni, fakahoko ʻena fatongia fakatatau ki he meʻa, pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe tuku kia kinaua meia Vahaʻi. ʻOku mālie foki ʻa e kaveinga ko eni, he naʻe tānaki mai ʻa Ute ʻo pehē ko e kimuʻa ko ē ʻa e pekia ko ē ʻa Vahaʻi, naʻa ne foaki ʻe ia ʻene power, ʻene power as a fighter kia Tākai. ʻA ia ko e mafai ko ia, pe ko e mana ko ia, ke hoko ko e toʻa ʻi he malaʻe ʻo e tau, naʻe foaki ia ʻe Vahaʻi ki he toʻa ko eni ko Tākai pea mei Pea. Pea ʻoku ou tui au ia ʻe kāinga fanongo, ko e mana ko eni, pea mo e power ko eni, te tau toki fakamoʻoniʻi ia ʻi he taimi te tau fononga atu pē, pea mo e sēnolo ko eni, pea te tau ʻiloʻi leva ʻa e toʻa, pea mo e mafai ko eni ʻa Tākai ʻi he malaʻe ʻo e tau. Ka ko e taimi nounou pea mei he pekia ʻa Vahaʻi, naʻe fepaki leva ʻa e ongo toʻa ko eni, ʻa Teukava pea mo Tākai. Ka ko e meʻa mālie, he ko e taimi ko eni, naʻe foki mai ai ʻa Tupou Mālohi pea mei Fisi. Mahuʻinga leva ke tau fehuʻia ʻe tautolu ʻi he polokalama ko eni, ko hai ʻa Tupou Mālohi. Ko Tupou Mālohi ʻoku ou tui ʻoku mou ʻosi laveʻi pē ko e tokoua siʻisiʻi ia ʻo Tukuʻaho. Pea naʻe taʻu lahi ʻa e nofo ʻa Tupou Mālohi ia ʻi Fisi. Pea naʻe kau ʻa Tupou Mālohi ʻi he ngaahi tau lalahi ʻi Fisi. Ko e foki mai ko eni ʻa Tupou Mālohi ki Tonga, naʻa ne langa ai ʻa e kolotau Nukuʻalofa. ʻA ia ko e ʻosi pē ia ʻa e pekia ʻa Maʻafu ʻo Limuloa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 15. Pea langa leva ʻe Tupou Mālohi ʻa e kolotau Nukuʻalofa, ʻo hoko ai pē ʻa Tupou Mālohi ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16 ia. Ko e meʻa mālie ʻi he kuonga ko eni, naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻinga fēfē ʻa e taitolo ia ʻo Tuʻi Kanokupolu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mafai ia ʻa Tupou Mālohi ke ne puleʻi ʻa e houʻeiki pea mo e kau toʻa ʻo e ʻaho ko ia. He naʻe mahuʻingaʻia ange pē kau toʻa ia pea mo e houʻeiki ke nau tauʻatāina, pea mei hono centralize ʻa e paoa, pe ko hono puleʻi fakakātoa kinautolu, pea mei ha haʻa tuʻi pē ʻe taha. Pea ko e kuonga faingataʻa ʻa e kuonga ko eni ʻo e Tuʻi Kanokupolu hono 16, ʻene fiu feinga ke ne maʻu ʻa e loto ʻo e houʻeiki, tulou, mo ʻene fiu feinga ke ne puleʻi ʻa e houʻeiki, mo ʻene fiu feinga ke ne tataki ʻa e fonua fakalūkufua. Ka naʻe takitaha nofo pē houʻeiki ia mo e kau toʻa ʻi hono feingaʻi ke takitaha puleʻi ʻa ʻenau vāhenga takitaha, ʻo ʻikai ke toe fakaongoongo, pe te nau fakaongoongo ki ha haʻa tuʻi pē taha. Ko e faingataʻaʻia ia naʻe fehangahangai pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi he kuonga ko eni. Naʻe ʻikai ke fuʻu manakoa, ʻikai ke toe fakaongoongo e kau toʻa pea mo e houʻeiki ki he tataki pea mo e pule ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Pea naʻe ʻasi mahino pē ia ʻi he kuonga ko eni. Ko e kuonga naʻe pule ai ʻa Tupou Mālohi, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16. Naʻe kamata leva ke tataki e tākai ia, pe fakatupu e tākai ia ha ngaahi palopalema, ʻo fakahoko ha ngaahi talatau, pea ʻi he taimi tatau pē fakahoko ha ngaahi threat ki he pule ʻa Tupou Mālohi. Ko e nunuʻa ʻo e threat naʻe fakahoko ʻe Tākai, naʻe pau leva ke hola ʻa Tupou Mālohi ia pea mei Nukuʻalofa. ʻI he ʻaki ʻe Tupou Mālohi ia Nukuʻalofa ʻa e kolotau naʻa ne langa, hola ia ki Hihifo ʻo kau pea mo Teukava. Pea ko e meʻa mālie ʻi he hola ko eni ʻa Tupou Mālohi ʻo kau mo Teukava, he naʻe iku pē ʻo fepaki ʻa e ongo toʻa ko eni, ʻa Teukava pea mo Tākai. Pea ko e fepaki ko eni naʻa na fepaki ʻi he tau naʻe fakahoko ʻi Teʻekiu. Pea ko e lēkooti ʻa Lātūkefu, naʻe tō tau heni ʻa Teukava. Pehē naʻe fakapoongi ʻe Tākai heni ʻa Teukava. Pea ko e ikuʻanga ia ʻo e toʻa ko eni ko Teukava, ko ʻene mate pe pekia ʻi he tau ko eni, ʻi heʻena fepaki pea mo Tākai ʻi Teʻekiu. Ka ko e meʻa mālie mo e fakatatau ki he lēkooti ʻa Lātūkefu, ko e taimi naʻe pekia ai ʻa Teukava, pea naʻe hanga ʻe he tangata Fisi ia ʻo kai ʻa e sino ʻo Teukava, puipui atu pea mo e fakatapu. Naʻe ʻosi mahino pē foki ko e ʻosi e tau ia ko eni, pea hola leva ʻa Tupou Mālohi ia ki Haʻapai. Ko ʻene hola ko eni ki Haʻapai, ko ʻene hola ia kia Tupoutoʻa. Ko Tupoutoʻa ko hono ʻilamutu pē, ko e foha ia ʻo Tukuʻaho, ʻa Tupoutoʻa. Hangē haʻane hola ki Haʻapai, ko ʻene unga, ko ʻene kumi moʻui kia Tupoutoʻa ʻi Haʻapai. Ka ko e fakamatala mālie ʻa Martin, pehē ʻe Martin, ko e kimuʻa ke ʻalu ʻa Tupou Mālohi ki Haʻapai, naʻe fuofua ʻalu ia ki Vavaʻu ʻo kole ʻa e ngofua ʻo Fīnau ʻUlukālala Ua, ke ʻoange muʻa ha ngofua ke nofo ai ʻi Haʻapai. Kae kehe, ko e taimi ko ē naʻe fononga ai ʻa Tupou Mālohi ki Haʻapai, pea mahino naʻe fakamalumalu leva ʻa Tupou Mālohi ʻi he pule ʻa Tupoutoʻa. Ko e meʻa mālie ʻi he ngaahi lēkooti ko eni ʻa Lātūkefu, he ʻoku pehē ʻe Lātūkefu ko e kimuʻa pea pekia ʻa Tupou Mālohi, kimuʻa pea pekia ʻa e Tuʻi Kanokupolu hono 16, naʻa ne foaki ʻe ia ʻa e tuʻunga ko eni ko e hau kia Tupoutoʻa. Naʻe foaki pē ʻe ia ʻoku kei laumālie pē ʻa Tupou Mālohi. ʻO foaki leva ʻe Tupou Mālohi ia ʻa e hau, pe ko e tuʻunga ko eni ko e hau, ki hono ʻilamutu ko eni ko Tupoutoʻa. Pea hoko leva Tupoutoʻa ia ko e hau ia ʻo Tonga ʻi he ʻaho ko ia. ʻA ia ko e ngaahi polokalama ʻe hokohoko mai he polokalama ko eni, ʻe toki fakaikiiki atu ai ʻa e ngaahi ʻiveni mahuʻinga naʻe hoko ʻi he kuonga ʻo Tupoutoʻa. Ka ko e ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe tō ki tuʻa ha fetapa. Taimi tatau pē heʻikai ke tuku hono ʻoatu pē mei he sēnolo ko eni ʻa e ngaahi talanoa mālie ki he ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. Ko kimoutolu ʻoku mou foʻou mai ki he ngaahi polokalama ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he sēnolo ko eni, ka mou maʻu e ngaahi talanoa fungani fekauʻaki pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa. Tuʻa ʻofa atu.